ziazia ni. Lungdam hang ei, hun pha hong pia Topa'n minthanna ngah ta hen aw. Mai tukum 2020 le nasiatakin ah, amen na pia ziazia dih vo. 2026 Lungdam Bawl Christmas a la ding Upa Pau Khan Thangte innkuan, khut beng ziazia ni ei. 2027 kum thak la ding Pa Gin Khan Khualte innkuan. 2027 Christmas a la ding Upa Cin Go Mangte innkuan. 2028 kum thak a la ding Lead Pastor te innkuan. 2028 Christmas a la ding Pa Za Muan Dingte innkuan. 2029 kum thak la ding Upa La Ngen Khamte innkuan. 2029 Christmas a la ding Pa Khai Ngai Liante innkuan. 2030 kum thak a la ding Pa Piang Thangte innkuan. 2030 Christmas a la ding Upa En Suan Khaite innkuan. Tua ciangin ah 2031 kum thak pen tua Bowling Green ah hong paisan Reverend Cin Sian Khai in aman ko ka la ding cin, tu dong la kei ning cih la kei hong gen lote a la ding man tua lai ni khut beng veve ni ei. Amah zong Pasian thupha hong pia, zanin hopihna, Siapa aw, ka lung uh dam mahmah hi. Thungetna pawlpi nong neihsak bang un ah Bowling Green ah kum khat sung a sinna hi in ah, tu-in pawlpite in ah, sia kip taktakin ah hong zang ta in ah ka lungdam hi cih tua zong gen ei. Khutbetna tawh nasia takin ah, bang hiam cih leh amah i America gam ah amah i pawlpi pen ei hi nong hi ve. Hih lai pan ah a kuan phei nong ahih ciang a maw. Tua ahih manin ah i lungdam cih tua teng in ah, tua i genna pen a bang hiam cih leh tuni hong pai khempeuh maw, nawlvui pan, tuamtuam pan a te khempeuh 2031 kum thak dong a la ding ahih manin ah tua sapna hi pah hi ci hong gen nuam ing ei. Kum tam sim ei maw, i kisap bel maw. Na si ei, na si ei. Za lamte hong sim bek hi kei un la maw, zaw in hong nei, gil in hong nei kei bek un la, hih lai munah Topa hoihna mu khawm ding Topa'n thupha hong pia ta hen aw. Lungdam lua hang ei leh. Khai leh, tuni in ah Pasian in a pawlpi hong makaih dante nuam i sa a, i lungdam kohna, i teci panna, i lasaknate khempeuh namtui le limci lo mahmah cih leh, tuni i gen i hawmte hangin Topa lungdam, ei zong lungdam, nuamsa zungzung i hihna, lungdam hang a diakin ah, kei bang ka lungdam diakna sungah, Tauleng Tuiphum pawlpi le Hualngo Siakhawk ah 93 kum May kha ni 1 ni panin ah Pasian nasep full time kipan in ah, tuni dong mah khuate in zong khasum hong pia lai in ah, tuni dong mah amau i sia hi lai in ah, tuate kawm ah 2002 kum July kha ni 7 teh Kawlpi Bethel pawlpite tawh kizom in ah, tu-in kum 23 kizom in, tu dong mah full time church pastor hi mawk ka hih manin, tu zingsang bang zong, hun ka va zatna pen amah kha khat a khat vei ta, hun zang ding ci-in pawlpite lunggulhna tungtawn a kha khat a khat vei ta a zang ding pen, tua pen kum thak hi in ah, mai nipi zong ka hun ding hi, mai nipi zong hun a zang ding hi in ah, tua ahih manin ah amau bangbang hi ta leh ko zong hih lamah kiom suak ding hi ta mawk ahih teh ci-in ah, van zong gik, amau ading zong van gik suak kha leh ci-in ah ka va gen uh a, pawlpite kiangah hong telkhial kei un la, ko hong ciah innkuan in a bel inn lamah hong kiciah nawn lo ding suak ahih teh, bangbang teng telsiam un la, i kizopna tua ciang hisak phot ni ci-in ah, tunungin khatvei ka gen leh pawlpi makaite in ah hi thei lo ding hi ci-in ah, siapa a pension dong kizom cih bang hi lo ding, full time church pastor a pension dong dingin pawlpi bupin thukimna hong bawl zawsop ahih cianga, tua pen bel a kitat thei nawn lo, pension donga full time church pastor dingin ah hong let uhna tungtawnin, vai a hun zui-in a kilemto in ah, tutung i thulu zong hih mah, amau zong hih mah zang, lungdam bawl thulu a kibang, kum thak thulu a kibang. Tua hi tak ciangin ah i delegate dingte zong ei a masa ding, tua tak, amau a masa ding, tua tak ciangin ei a cih bang danin ah a kilemto ahih manin, nakpi takin ka lungdamna le hih lai-ah tu-in ah kum 12 hi lian ei. 12 maw, kum 12 i kithuahna sungah Topa hong ompihna, hong makaihnate hangin nuam i sa mahmah a, gospel zin bekbek i neih pen 628. Tua hi a sanggampa Sia Dal Mungte zong gospel zin mah i ciamteh a, tua hangin zong khatvei ni in ah kum lungdam bawl ni in ah hunpi i piak pen gospel zin a ciamteh ahih manin ah amah pen 630na hi, a roll number maw. Gospel roll number 630na hi ci ei cih tua zong a diakin ah gen nuam hangin lungdam hang cihsak ni. Ahih leh Topa kammal i simkhop ding a minsa thupha tawh kisai in ah, Topa kammal i sim dingin ah i vekin ah Johan a lian 21 neu 9 le 12 simkhawm ni. I vekin ah simkhawm diam dih ni. Ding, khua lo, ding dih ni. Pasian kammal pen ding mah leng Pasian vangliatna i tung hong tung ding hi. Khatvei simkhawm dih ni, nakpi in sim dih ni, khat, nih, thum. Tui gei a tun uh ciangin mei-am tungah ngasa le anlum a ki-em a mu hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Hong pai un, zingan ne ni," a ci hi. Amah pen Topa ahih lamtak thei uh ahih manin, "Nang kua na hi hiam?" ci-in a nungzuite khat beekin dong ngam lo uh hi. Lungdam ei, Topa in thupha hong pia ta hen aw. Ahih leh tuni-in a minsa thupha, hehpihna tawh, Topa aw, a minsa thupha ka muak hi ci ngiat in ah, bangzah vei ci ding hiam cih leh 26 vei ci ding hi hang. 2026 ahi te maw? Khat le, khat, nih, thum. Topa aw, a minsa thupha ka muak hi. Nih vei. Topa aw, a minsa thupha ka muak hi. Thum vei. Topa aw, a minsa thupha ka muak hi. Li vei. Topa aw, a minsa thupha ka muak hi. Nga vei. Topa aw, a minsa thupha ka muak hi. Guk vei. Topa aw, a minsa thupha ka muak hi. Sagih vei. Giat vei. Kua vei. Nak ci semsem. 10 vei. 11 vei. 12 vei. 13 vei. 14 vei. 15 vei. 16 vei. 17 vei. 18 vei. 19 vei. 20 vei. 21 vei. 22 vei. 23 vei. 24 vei. 25 vei. 26 vei. Topa aw, a minsa thupha ka muak hi. Khut beng ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa kiang pana a minsa thupha lunggulhte a minsa thupha ngah ding uh hi. Hih lai-ah ka tununu Muangnu i a mawtaw inn mai-ah kikoih BMW pen a pa a nute in ah dollar 52,000 sum sian lian a tunung kha leisak lian uh hi. Ama sum kihel lo. Aman a pate a nai cianga a pate kiangah second hand khat 40,000, 50,000 man khat hong leisak ve vua, ka sangkahna ah kitangsam om hi a cih takteh a pate a nute in ngaihsunsun in, i tanu pen a second hand hi kei in a thak set leisak ni, bang deih pen hiam cih teng sang hi ci-in ah BMW tuan 2026 model hi in, 56,000 man hi in, 52,000 a sum sian lian a pek khat zong bang lo a leisak hi. A minsa thupha a sang ahi ve. A minsa thupha a sang hi ei. Khatvei ni ka hawl le a system pen na tuam khat bilbel ahih cianga nuam lo dektak nong ahi ve. Kei a te pawl nuam giapgiap zaw ahi ve. Maw, Toyota Tacoma maw. Nuam giapgiap in. Guai. Dena kong din toh dia ka phawk lian khat a minsa thupha. BZCC pawlpite i pastor-te innkuan i inn ding pen ban manager pa hong hawh a, a minsa hong puak na hi mawk hi cih khat dena phawksan ka hi ve. I seuh mana a kilei lo in amau a minsa hong pai in a lampi ding hong vaihawmpih hi in, a vai pen hong hawh vua, inn lei nadinga amau a vai khempeuh a vaihawmsa a, a minsang puak hi cih khat Topa'n hong phawksak kik ahi. Tu tungah i thulu ding pen Topa'n a sin hong sinsak khinte na hi mawk hang ei guai. Hampha hang ei. Amen. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian in ah a minsa thupha pen kuate'n sang thei ding hiam cih leh khatna ah, Topa aw za a, a zak bangah a zui ngam setsette'n a minsa thupha sang ding uh hi. Amen. Nihna ah, Topa sungah upna kician nei a, sepna tawh a lak ngam tentente'n a minsa thupha sang ding uh hi. Thumna ah, Pasian kammal a kigelh pen, hih a kigelh Logos pen, hih Topa kammal a kigelh Logos pen, Topa awnem zakna a zang zote'n a minsa thupha sang ding uh hi. Hih pen kammal hi, Logos hi. Tua kammal pen ei a dinga i zakteh Rhema kici hi. Kammal pen aw a suah theite in minsa thupha sang ding uh hi. Na balina ah, biakpiakna le piakkhiatna man a sin ngamte'n a minsa thupha sang ding uh hi. Pa Kim in ah khut a lap teutau in zia nawl pana nunung pana lam teutau hi a. Nunga in en zauh mah ei ve, tua ka muh lian lai pan ka muh lian tun ka mitkha luai lian mah ei. Tua et zauh pen nang bang tawh lak sawm na hiam a ci hi loin aw le a ci ahi ve. Hei, khut beng dih ni ei. Aw le a ci ahi ve. Tua pana tua laitaka Pa Kim zong nasep amah bek hi in ah, nasep zong innkuan ah a bill piak ding khempeuh a tuatteh tamval veva het lo dinmun ah innkuan uh a om laitak hi. Ang Topan hih a minsa thupha pen Topan tun maih cianga tun thum bangin na sem ziahziah hin val citaka val dia Topan a minsa koihsak ahi ve. Na khat peuhpeuh pen maw, hi lengleng khawng pan kipanin a hiang a nungsangte a minsa hong koihsak pa in tua minsa pen i lak nadinga tun inn tekah, inn nupi tek pen ei zingsang, ei papi pal bang zingsang tho hiat inah innkuanpihte in coffee, breakfast ci-in i thawh phetphet en kan lian inah tua pen khat veve amau zong bel a lung un a duai, a duai hun hnomte bel hong pau lo ve maw. A duai phat lohte bang ci hiam cih leh ei zong hi vai tam ci taka tama themkhat kiman nai lo hi vua, na ngak dih ve vua hong ci-in ei pen tua a ngak zong a kizo lo a tho pheta tahisa kiduh. A hiang ka ngaihsutsut leh tua tho pheta tahisa i duh mawk pen manlah cih taka a manlah khat a omteh en tho pheta tahisa a minsa kine thei na hi mawk. Hih lai-ah ei teng lungdam ko-a i dian phangphang theih nadinga Jesu in a zozo hi ci-a na khempeuh hong sepsak teh ei a lungdam ko-a tua nangawn zong khat veivei kingahaksa sa lai ta lehang hong sepsak pa in a sem hi mawk hi. Ei sep hi peuhmah lo. Tua hi takteh biakpiakna le piakkhiatna khawngah nop a sa ngaungaute pen a minsa thupha sang dingte hi. Amen. Amen. Na ban ngana khuahun tung kinga lo lianga Topa maipha a zong tantan zoten a minsa thupha ngah ding uh hi. Nasepna vai-ah manlah mahmah taleng Pasian biakinnpi delh ngaungau, lap tantan tung teitei, sum le pai sik thiamthiam, bil khawng bang cing mahmah lo hi taleh piak ding om ciang, sep ding om ciang Topa nang a khatna a maw a ci vanvante tungah Topa in a minsa thupha omsak den hi. I sum i pai a cin ciangin Topa maipha zong ding ci leng a cin hun om ngei mahmah lo a hiang Topa nang a hi ei, hong duhgawh kei ning ei, nang a hi teng hi ei, kei a hi teng hi ei. Ei a teng a cin lo hang Topa peuhmah duhgawh het lo a, Pasian aw, ka innkuanpihte kiang thu ka gente bang gen ngem cih leh Pasian sum khawng duhgawh dingin maw i nuntakna a om loh dingin thu ngen ni, Topa sum khawng i duhgawh loh theihtheih dingin hanciam ni ka ci tangtang hi. Pasian sum khawng i duhgawh le maw i nuntakna khawng maw khum thei vet lo. Kung min cih peuhmah Pasian a i sawkkhak a tamteh piang thei lo i takteh Topa teng Topa hi dingin, ei a teng a cin kei leng a cin nading a thu ngen dingin ah, Topa peuhmah duhgawh het lo sa a, a nungta zo dinga thu ngen ngiat ding. I bil cing lo ahih takteh tutung i sawm khat khia kei ni cihte pawl Pasian neihsa a duhgawh namin Pasian pawlpite leitungah a om het loh ding ka thungetna hi. Na sum a cin kei leh Pasian a duhgawh kenla thu ngenin a zah tampi a valang pia thei Topa hi. Tua ahih manin ute naute, cihtak nading om leh zong citak ni. Kiphal nading om leh kiphal ni. Nambat gukna ah, thu khatpeuh la khatpeuh va phun pahpah lo va thuak zote ta a kalsuan zote tungah a minsa thupha piang hi. Nambat sagihna, nuntakna khempeuh ah Pasian khatna a koih venvan zote tungah a minsa thupha piang hi. Na hoih khat i sep ding naknak le a hoih khat i khutah i ngah lian ma-a zetna hong pai pahpah a, tua zetna pen zawh ding zetna hi a, lelh ding zetna hong pai ngei lo ding hi. Den in ah, Nu Nuam Cing in ah, teci hong panna ah, Lai Siangtho ka zawh ma deuh in ah, zetna hong tung a cih pen, tawlkhat sung a ci hong bawk, a ci hong tak in ah, hi mahmah lo. A Pasian pha zong in teh, ci thak cih pen Lai Siangtho sim tu kituak het lo ding ahi ve, tuat le cin. Kisukhuat, kitokhuat kul ding ahi cianga. Dawimangpa'n zong a natna dang hi leh la a lup kawma sim veve ding teh, a ci thaksak leng tua thak pen kikhuatkhuatna tenga Lai Siangtho sim man lo dinga bawl nuam dan ahi ve. A yang amah khawl lo mawk ahi cianga tun tua natna peuhmah tun a banah kithei nawn lo mawk ahi ve. Zetna i cih pen na neu na lian cih om kei, ei a khop tekin ah om hi. 2026 kum peuhmah innkuan a tha la ding i cihcih laitak khawnga i thadah nading, i khasiat nading, i lungneu nading khawng thu hong om leh dawimangpa aw hong zo kei ni teh cia nui phiuphiau va sepsuak ding hi mawk hi. Kha sungah picing taktak i cihte pen maw, zetna pelhte hi lo, zetna phul. Haksatna pelh hi lo, haksatna phul. Thu khat la khat a om leh haksat leh phul ding. Topa'n Khristiante pen maw, a pelh Khristian ding hong koih loin a zo ding hong koih. Phul ding, pai ding. A tawpna lungdam ko ding hi mawk hi. Lungdam ko ding. Interview hong bawl zen leu cin, siapa kum 33 sunga haksatna na sak teng hong sut in ci leu cin, hong sut leng na cik uh zia zo ding ahi haksatna ka tuahna. Leitung bup theih dingin hong kipahtawi hun a mah bangin i gawl nangawn tan ding a mai namsau tawh kilik vanvan khawng zong a om veve hi mawk. Gensiat cih khawng bek ko a dinga cih vet tam lo, a nau tang lu a kigen zo lo. Gensiat hang a nam vet lo. Mi khat in nang gensiat pen a na nam vet lo. Them zong na lo. Ahi a na mai a gawl tan dinga namsau tawh kilik valvalte khawng pen a na hi lo, a si ding hang kibawl sawm mawk hi ve. Ahi hang tua ciang dong i thuak khit takteh thu dang na dang khawng pen zawh hak het lo. Zawh hak het lo. Pawlpi tam kem semsem, lungsim tampi om semsem, ngaihsutna tampi om semsem, a cian piang tam semsem. Ahi hang Topa'n bang deih hiam ci-a thu ngenna kalsuanin, amah vang thupi, amah thupi, a thupi lom lo. Ahi hang pawlpi mite ngaihsutna tawh pawlpi kalsuan leng kum khat zong pawlpi kem zo lo dingin kilamin kai. Khat i ngaihsutna tuam, khat i ngaihsutna tuam, khat i ngaihsutna tuam, papite ngaihsutna tuam, nupite ngaihsutna tuam, upate ngaihsutna tuam, khangnote ngaihsutna tuam, misiante ngaihsutna tuam, worshipte ngaihsutna tuam hi in, tua tuam khempeuh a veka za in a ngaihsutna khempeuh ahi a, en lom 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 in thu ngenin Topa'n hih bangin deih hi ci-in ah a kikalsuanpih zel hi a, tua tawh a kipaipai hi. No zong Pasian pawlpi koici la khangto diam cih na muhna uh om kei. En zong pawlpi mi za phak le zate lungsim khempeuh ah en, en thei. Kawla pawlpi mi bang Pasian thupha tawh Topa hehpihna tawh mi 2700 phai, 2700 i lungsim khempeuh pana hong gen khempeuh en thei. A ngaihsutna uh zong a kibang om, a kibang lo om. Ahi hang koici le hih Pasian pawlpi khangto ding, cidam ding cih pen en zong theih taka thu i nget kul hi mawk. Hih lai-ah tun pawlpi mi tu laitakin a 133 phangin ngaihsutna 133 a om hi ta. Na innkuan sungah mi sagih pha, innkuan sungah mi sagih ngaihsutna sagih om. A hiang pa pen nu pen in koici leh i kalsuanna hoih ding hiam cih i ngaihsut bangin pawlpi tam i kep leh ngaihsutna tam om a, a hiang Topan bang deih hiam cih thu ngenna hong kiphat ni-a zong nuam pah lo ding, hong kigensiat ni-a zong heh pah lo ding, a hiang kuama i thu tung peuhmah kinga lo dingin Topa lamlahna tawh i kalsuan teh kum 30 khawng a kivalto ekek zo hi pan ahi ve. Kum khat kum nih pastor sem a lei kidenna tam peuhmah. Ute naute, khuahun tung a kinga lote in a minsa thupha ngah uh hi. Tun a minsa thupha Jesu in a hawmna a mun a mual om se hi. Tu a Lai Siangtho text tun, tuni ka lungsim bang hiam cih leh, hih Lai Siangtho kigelhna Johan lian 21na a neu 9 panin ah, tua pen a Lai Siangtho a text pen themcik khat a thuk deuh a tuni et ding ka lungsim hong suak hi. Khatna ah Jesu sapna a kingah tangtangna mun Galilee tuili gei ah a minsa thupha kihawm hi. Galilee tuili pen a min dangin Tiberias tuili zong kici-in, Gennesaret tuili zong kici-in, Kinneret tuili zong kici-in, Tiberias, Galilee, Kinneret, Gennesaret min li bang nei a, a hiang a mun a kibang ahi a, tua pen tom gen in ah Bethsaida i cih khawng, Capernaum i cih khawng pen Galilee tuili kimah a vekah om dimdem ahih manin ah, hih Lai Siangtho sungah Tiberias tui a cih pen Galilee tui a cihna zong hi pah hi cih zong gen nuam ing. A minsa thupha pen maw, Damascus tuili gei khawngah kipia lo hi. A minsa thupha pen Galilee tuili, Tiberias tuili ah kipia, bang hang, tua munah Jesu gamtangtang ahih manin, Jesu gamtattatna mun bekah a minsa thupha kipia hi. Nihna, kum 3 sung vilvel paulap zong lo a Jesu nung a zuite tungah a minsa thupha kipia bek hi. Thumna ah, Jesu a nungzuite tawh a kithuahthuahna mun bekah a minsa thupha kipia hi. Ciangkhut 12te laka Aaron cih min kigelhna pen koi mun a kikoih takteh sel in palh in gah hiam cih leh biakbuk sungah hi bekin, kawmzawl ah hi bang hi loin, Pasian in maw a minsa thupha pen a mun ah hawmin mun khempeuh ah hawm lo hi. Mun khempeuh ah hawm lo hi. Pasian in a minsa thupha hawmte lamkal khawng hawm loin biakinn sung, biakbuk sung khawngah hawm hi. 2026 kum pen Pasian kiang pan a minsa thupha i san nadingin Pasian biakinnpi kum khat sunga Topan damlohna tawh zong hong kipilsak kei ta hen. Nasepna silbawlna vai ah zong Topan lampi hong hong tantan henla, a biakinnpi hong tungsak henla, a biakinnpi pan a hawm a minsa thupha a sangkim dingin Topan thupha hong pia ta hen. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Ka thunget khat, ka laih ding khat om in tu kum in ah, Topa pawlpi mite nasep hoih hong pia in cih thu ka ngen a, tun themkhat behlap zek ding khat ka lungsim om in Topa, na biakinn tung lo liang hi lo ding, tung veve dingin tua nasep hoih hi leh cih hi ta hi. Tawmkhat i laih bawl kei leh lem lo hi tua pen maw. Topa aw, na biakinn tung ding, biakinn tung lo sa nasep hoih ngah a za khang hi lo ding. Biakinn tung tangtang zo dinga nasep hoih nak tam lo ding. Amen. Amen. Topa, nasep hoih pen nangma biakinn tung tangtangin nasep hoih sep theih ding tam lo ding ahih teh hong pia in ci hi ta hi. Tua pen bang hang hiam cih leh a minsa thupha pen i nasepna sangin biakinn ah kisang zaw ding ahih manin, I nasepna a minsa thupha i san theih nadingin biakinn ah Topa tawh kizopna a man kul zel hi. Tua dingin thu pen themcik khat bawl kul hi ta hi. Nidangah Sia Mun Thang tawh Kawlpi ah Kamel mual ah ka zawltak vua kahto in ka birthday uh kibang, ka suah kum uh kibang, ka suah ni uh kibang, ka suah kha uh kibang. Ahih cianga a veka Sia Mun Thang tawh suah ni, suah kha, suah kum a veka ko gel kibang. Kamel mual ah sun thum le zan thum Pasian maipha zong dih ni ei cin tuma kum 20 lai khawng kahto zelzel in. Tua leh ken amah dong, nang ut gen o ka ci leh aman, kei ut pen kei koimah zin lo dingin a, Mangkangte Kawlpi hong zin dingin tua lai ken amau tawh kithuah dingin amau nasep ding lampi na bawlsak ding ci ve. Ken kei ut pen, kei pen Pasian hehpihna tawh leitung bup ah zin kawikawi dingin, mangvom mangkang tawh kithuah dingin lungdamna thu tangko ding cih kei ka ut ka cih leh, amah zong tua cih takah hong zin loin nungkum lamah khatvei visa hong seuh le ngah lo ahih cianga khatvei hong hopih in, Kim nupa, i Kamel mual ah i thunget khatvei i va laih kei le lem kei deuh ve aw ci. A Mangkangte zong pai mai henla kei zong va pai mai lo hoih zaw ven tawh ci. Thawmkhat i laih kei leh nang a pen a man zaw deuh vua, kei a pen themkhat kisam ve aw, i zawltai ni laih kei leh cina. Tua thunget pen kingah lo mawk ahih cianga tawmkhat laih bawl ding hi cih khat a zen dang tung ahi ve. Guai, Pasian in ah a maipha i zonna tungtawn in ah a minsa thupha pen Galilee, Tiberias gun gei ah Jesu in a minsa in khomun le ngasa emsak hilhial in mun dangah kiemsak hilhial hi lo hi. Hi lo hi. Na nuntakna khawng na tuattuat lecin innkuan khawnga biakinn khawng na tunkhop liailiai khawng hun le na tunkhop ma khawng hun uh na nuntakna uh kilamdang mahmah ding hi. Kilamdang mahmah ding hi. A lungneu mahmahte tungah a minsa kipia, a thanemte tungah a minsa kipia, maban a bing mahmahte tungah a minsa kipia, sun thapai nasema a lawhsamte tungah a minsa kipia, zan thapai nasema a lawhsamte tungah a minsa kipia. Ahi hang tua mun pen koi teng? Tiberias gun hi se hi. Jesu le nungzuite a kithuahthuahna munah, Jesu le nungzuite a kikholhkholhna munah, Jesu le nungzuite in a kisam bangbang a na a sepkhop liailiaina munah a minsa thupha kipia a. Hih lai ka phawk mahmah pen bang hiam cih leh, nungzuite Jesu a sih sunga lungkham lua uh ahih cianga Peter in a lawmte mi guk zawn in ah mi sagih pha uh in bangbang ta lecin ngen man kik a, a va pai uh pen Jesu sih sunga a va pai hi in, a thawhkik lam la za kha lo uh ahih cianga a den takte Jesu hong thawh mawk tak ciang Peter le a lawmte guk Tiberias Galilee ah ngen man kik a ngasa beng cih a muhteh Jesu in amah tawh kithuahna muna a na gamtangte tung a minsa pia a, zia takah gun tuamtuam ah Jesu a vak hi lo hi. Khangluite in sa in zong zawi nei hi, ak in gil nei hi a cih bangin, zu le va in zong zawi neih bangin, Topa kiang pan a minsa thupha sang cihte pen Jesu in amah tawh a sih ma a kithuahthuahna muna a na lut kik man uh a, Jesu a va pai a, a minsa pia hi a. Tua munah nungzuite na pai het loin mundang mualdang a gundang na pai leh Jesu in tua munah amau thupha pia dek lo ding hi. A paina mun uh thupi hi. Tun Jesu in a minsa thupha a piakna hih Lai Siangtho themcik khat i lungngaih dingin ah ka lunggulhna ah Jesu in a minsa thupha a piakte tungah dotna khuaisen nam nga bawl hi. Khatna ah John a lian 21 a neu 5na ah, tangvalte aw, ngasa na man uh hiam ci-in ei Lai Siangtho sung kigelh hi. Zani in tua Lai Siangtho pen a Lai Siangtho bul Greek, a Greek text pana original Lai Siangtho kigelh tungna pana study ka bawl leh a khuaisen na kilamdang mawk hi. A khuaisen na kibang lo. Ei Lai Siangtho sungah ka simteh tangvalte aw, ngasa na man uh hiam cih gelh. A yang a Greek text ah a khiatna lianah ngasa na man uh hiam cih hi lo zaw in, Tangvalte aw, nek ding ngasa na nei uh hiam cih na hi zaw. Jesu in nungzuite lawhsap le lawhcin a lunghimawh na hi lo zaw in, nungzuite kiang pan themkhat nek ding a om hiam cih a na ngetna na hi zaw. Tua takah a Greek bangin ah prosphegion kici-in, tua phego a kici Lai Siangtho pen a Mang lai to eat cihna hi a, a deihna ah tangvalte, tanote, children, tanote aw, nek ding ngasa na nei uh hiam cihna hi zaw a, a ngasa a sial na man uh hiam cih a dong hi loin, a minsa nek ding na nei uh hiam cihna hi zaw hi. Hih takah kha thusim a thupi mahmah pen bang hiam cih leh, Jesu in a sial tawh a minsa tawh thupha piak dingte pen amau kiang pan themcik khat a neih sunsun uh ngen hi cihna hi. Ngen hi. I neih sunsun tawm khawng i humcip vengvang leh pen neih beh ding bel Jesu tavuan lak ding haksa hi. I neih sunsun tawm cilik khat hum lo a i piak ngamna munah a minsa thupha hong pia ding Jesu a kiging in ah om hi. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah. Pasian Abraham kiangah bang ci hiam cih leh, Abraham, na it mahmah na tapa neihsun na humcip kei hi, a cih khit teh thupha piakna kammal om pan hi. A it mahmah khat a neih Isaac humcip lo ahih khit teh thupha cih kammal in zom pan hi. Tangvalte aw, no kei kivui sungah lungkham sinkham a ngenna na manin, sun thapai na sa na beng, zan thapai na sa na bengin, no na gim mahmah, na tawl mahmah. Ahi hang Jesu na deih bang, ngasa minsa na mat uh a om hiam, a ci na hi mawk hi. Guai, Jesu in a minsa thupha a piak ding nungzuite pen amau matsa a huansa nek pah ding tawm cilik khat na nei uh hiam ci-in ngen masa lopi-in a minsa pia lo ahih manin, tuni-in ah Topa in ei kiang pan themcik khat beek nget hong nei lo piak, i piak ding hong kalin, tua nget om lopi-in ama kiang pan a lompi-in hong hawm lo hi. Hong hawm lo hi. Ei mihingte pen i lungsim themkhat bang a ci ahi tam maw, i vekin ah. Ei a pa lo dingin mi a teng khawng tawh, ei a, ai ke, en, ei peuhmah pia ngei lo dingin, ahi hanga mi piakna teng khawng tawh ei nungta ding cih pen i lungsim ah om mawk ahi. Ahi hang ka hih ciat ciang kum 30 val vilvel Pasian pawlpi ka kepna sungah piakkhiatna khawng a piapia teng mah in pia, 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 pia zo mawk a, a pia lote mah in pia lo lo zo mawk ahih teh piakkhiatna khawng sin ngam mah a thupi mawk in ci cin ka ngaihsun hi. A piapia ten piapia mawk. Inn lam khawng bangah pawlpi nasepna khawngah a lawpte mah lawplawp mawk in, a phunte mah na phunphun mawk in. Ahi hang tangthu kikan takteh, nang kua ta ci a kicih takteh, a pate min, a nute min nangawn mi lakah a gen ngam lo khangnote ka muh teh, aw, taten i nu i pa min lo ngam lo liang dingin pate nuntak ding hoih kei ei, ka ci lian hi. Tua nu pa hi ngei, tua pa ta hi ngei cih nangawn, a pa min a nu min nangawn lo ngam lo liang a, bang hang? A nuntakna uh etteh tak a om lo luaih manin ah, a nu a pa nangawn mi lakah a min teci panna a lo ngam lo liang i suan khakte pen kamsia ahih manin ah ka hehpih tha suak hi. Ka hehpih tha suak hi. Pasian minthan nadingin hong gen ning. Teci zong a pansak hi pah ingin, khatvei nihvei zong gen khin ingin ah. Lai ka tununu Muangnu i a pu ka upi pen i nuntakna lamdang ka sak, 87 kuma Ka unau uh kha khatvei kimuh le ka kimuh masa le ka kimuh tawpna uh a hong teci panna tuni-in ah themcik khat ka gen nop khat hong suak. Ko unau zong unau hi ung, a hiang khatvei bek kimu hi ung. Bang hang hiam cih leh kei suah mahmah galkap tum. Tan kua kawl a ka kah koma khatvei hong ciah. Tuate amah micina si ahih cianga ko khatvei kimu, kimu nawn lo. A man hi ta. Tuni-in ah Pasian hehpih ni, a nu a pa hong kitengin, hiah Muangnui nu a pa Dalkhai ah Pa Cin Za Thawn. A nu ka tanu Cing Ngaih Huai hong kitengin, tan giat kah lai-a kiteng uh ahih cianga khangno mahmah uh ahi ve. Tan giat kah lai kiteng. Pasian in tun thupha pian Zangkong khawngah taih inn bekbek teng 22000 man, nih le thum zong nei mai uh tu laitakin. Pasian thupha tawh sum le pai pen a kisaphuh om lo zah deuh in Topa'n pia. Tua pen a zonzawh thaman uh zong hi thamin cin a hiang a kiten ma vua a genthei mahmah tuak ni hi-in, a kiten khitte zong a genthei thamtham tuak hi a, a hiang Topa'n hih zah a thupha piakna hang tampi tak om in cin, a hiang kei muhsakna point khat pen tua pen teci ka pansak lo khat om ahi. Ka upa galkap san thum micin ah sem. A bute in ah tua lai-ah sumbawl mihaute a gukin Mawngkhu lampi ah pai ahih manin na makaihpih galkap teng tawh va pang inla, tua taka sumbawl mihau hong paite hong pai lo ding ci-a thu i khun nungsanga hong pai teiteite pen man unla, dumtosak unla, kaplum unla, vui un, ci-a mi ngai ve. Bang hang? Tua lai munah kipai thei lo ding hi ci-a lai kisuang. Tua laitakah amah le mi sagih teng pen tua uliante thu man lo phamawh cianga Mawngkhu lampi ah kipai thei lo ding cih lampi ah ka u makai in pang uh a, ka Chin mihau mahmah mi thum Mawngkhu in hong pai hi ci. Tua pen kaplup ding, vui ding, a dumtosak ding, amau le amau kaplup ding, tua tak kivui ding cih pen a order ahih cianga tua bangmah a sem ding ka u pen tavuan a nei galkap. Ka u in hong gen ni-in tua pen ken zong lamdang ka sak hi in ah, mihau mahmah thum hong pai mawk ci tua lampi ah. Ka nuai a semte in ah na man lian uh ci. A thu pen bang, dumtosak ding, amau kivui nading dum thum to dingin, tuate a dum panga dingsak dingin, kaplum dingin, tuate vui, leivuk ding, tua pen ko nasep dinga tunglam pan thu order hi ci. Kha ciang khatna ah tua mihau teng pen ka Chin tapi daw vive na hi mawk uh hi ci. Kei biakna ka hat lohsa mang ka nu ka paten biakinn ah hong paipihpih khatin hih taka Pasian thu um khat kaplum tangial ding cih pen ka ngaihsutna om zo lo hi ci lian hi. A nihna amau sumbawl mihau mahmah hi mawkin gal hi peuhmah lo mawk khat pen kei khutlum a kaplum dingin that ding cih pen ka ngaihsutte ka kizo mahmah kei cih. Hih thu nih ka lungsim ah hong lut ahih manin kei zong ka lungsim ah khin khaikhai in kaplum kei leng bang ciang ka thuak tam tunglam pan, kaplum leng vantung lampang Pasian kiang pan bang ciang ka thuak tam cih khin khai mahmah in ka om hi ci. A tawpna ah hihte kaplum lo a nasep hong kitawpsak leh zong ka nu ka pa hong pattahna Jesu itna hang ahih teh ka nasep tawp zaw ning in, hih mawhna nei peuhmah lo sumbawl mihaupi thum kaplup ding pen kizo lo ci ka lungsim ah hong om ciang a ngeina bangin bel dum thum amau teng mah ka tosak ci ve. A gei-ah thau tawh ka pang ka mite in dum amau zong amau sih nading a kivui nading dum to tangtang ci ve. Dum to tangtang. Tua mante kaplup ding hi ta. Dum teng amau kivui nading khempeuh dum man siang ta. Next pen bang dum gei-ah dingsak ding, thau tawh kap dingin khiasuk ding, vui ding hi ta hi ci. Tua laitakin thu ka ngen ci, Topa, hih mihau thum teng nangmah hong it Khristian vive hi a, Topa aw, hihte kaplum het lo ding ka hi, hong phawk in ci-in ah ka lungsim ah ka ngaihsutna hong suak in ken zong Amau teng a pamah ka sam ci ve. Ka nautang teng dum gei-ah ka ngaksak hi. Na khawlpak un hih teng tung tawh kei khat a tuamin kimuh dih ning ka ci ci. Ka sam hi inah, note teng tuni na sih ni ding uh ahih lam na thei uh hiam ka cih leh, thei mah ung siapa aw, hong ci. No teng a kaplum dingin kei kumpite in tuni a hih tengah tavuan hong piak hi. Ahi zongin no a kikhawm, na kikhawm ngei uh hiam, biakinn na tung ngei uh hiam ci-in ka dot teh, biakinn khawngah upa makai khawng bang na om ci mawk a ve mihau pipi. Tua hi teh kei Zomi hi. Ka khua Tauleng hi. Note tawh i biak Pasian kibang ahih teh hong kaplum lo ding hi, ka ci mawk ci. Hong kaplum lo ding hi. Ahi zongin ka kidal nading khat ka vaihawm kei leh hoih lo ding ahih teh, thaubel lawng thum ka lawn ding a, ahi hang hong kaplum lo ding ka hih manin, den ciang nawh takin tai un kong cih teh na tai ding uh a, hih nai kuam peuhmah tu kal sung na om kei ding uh hi, ka ci ciang. Tua panin ka lawmte teng ka sam leuleu, amau teng khitui tak keuhkeuh in, hauh cih takah a hau ka cin mihaupi, hauh cih takah a hau vive hi ci. Kap kei uh. Um lo lua a si ding hi ta, dum kito khin tai mawk ei cia, amau pen tua hi, kaplum lo ding cih takte ngaihsun zo nawn lo zah dongin a lung uh dam hi ci. Tate amau teng khawlsak, ka nuai-a nautang teng samin, kei Pasian thu um ka hih ciangin hih Pasian thu umte, hih mihaupi teng pen ken ka lungsim a kap ding kizo lo ka hih teh, lamdang na sa kei un, hih teng kaplum lo ding hi hang. Ahi hang i thaubel lawn ni in, lei pen vuk kik ni in, hoih na sa uh hiam ka cih leh, siapa aw, nang a makai nate nang thu hi, hong ci uh ci. Tua panin, tua hi leh ci-in ah, thau lawng thum lawnin, nawh takin tai ta vo ci-in ka taisak a, a dum teng ka vuk kik uh a, tua panin ah ciahin ka bute kiangah, that khin ta ung, vui khin ta ung ci-in ah report ka pia hi. Ka u tanu, hih zah Pasian a nupa vua thupha pia a, Zangkong khawng a taih inn teng 10000 man a tun kei uh teh, ka lungsim ah na pu un ah, na pa un ah, ka Chin mihaupite thum a galkap san thum sep lai-in that lum lian hi leh, hih hauhna bel no tungah na zon uh hang tung het lo kha ding ahih teh, hih bel no zon zawh thupha zong mah hi, na pu uh itna khutkhaici thupha zong hi ngel ding hi, ci-in amau tung zong ka gen hi. Zongzong ah kum 50 sumbawl a taih inn sikkang khat nangawn a lam zo lo i theih mi om veve hi. Sumbawl man a hau dih leh mi khempeuh hau tuan kei. Ahi hang Topa in hong piakte kihau bek mawk hi. Guai, hih pen ken zong lamdang sa ka hih man ka u in hih hong gen mawk teh, i pa in, i nu in biakinn ah pai a hong sawlsawl a, i neu lai khawng bangmah i theih het loh hangin mi lakah i om teh, tua i nu i pa hong thungetsak vangvangna aw khat pen hong lut veve ahi aw, hong ci mawk ahi ve. Tua ka Chin mihaupi thum na kaplum leh a suan a khakte sum le pai in zuan khol tam maw? Tua ka Chin mihaupite thum, Pasian a zahtak thum a na hing khoi manin, a tu a tate tungah sum le pai zotna lampi khat a kidawh ahi tam maw cih khat, hih pah lian ding hi cih ahi lo hang ka ngaihsutna hong suak hi. Tuni a ka tunu nu den a ka cih BMW, kei zong deih mahmah ing, 52000 a sum siansiau a lei zong mi tam tuan lai zang kente America gam sungah zong. Pek khat zong ba lo a, 52000 thakhat a sum sian ci zong ken zong hih zo keng. Tuate pen tuni a kipan hi lo ding. Zia pek pan a minsa thupha luang hi a ci nuam hi. Zia pek pan a minsa thupha luang hi a ci nuam hi. Jesu in maw, Jesu in, tanote aw, nek ding tawm khat ngasa minsa na nei uh hiam? Cih dong teltal se a, bang hang? a lawhsamte kiangah tawmkhat beek thupha a san nadingun tawmkhat piak kik ding khat ngen veuveu se hi. I neih kei lopi, i sum i pai a kicin kei lopi e, ci kawmsa mah a, Topa ading ahih nak leh i suk veuveute pen a minsa thupha kaihkhopna a hoih pen na hi mawk hi. A kicin ciang Topa in hong ngen nawn lo zel ding hi. A kicin loh laitak hong nget pen i hanciam leh a kicingsak ding Topa hi a, a kicing pian ei Topa i cih takteh i sep ding khong na om nawn lo thei zel hi. A nihna Jesu in bang ci ai ta, dotna bawl ta i tun thum. Simon Peter aw, kei nong it hiam hihte sangin ci-in ah, tua a it i cih pen agape itna, a Greek ah agapas kici in, Simon Peter aw, hih nungzui dangte sangin kei agape itna tawh nong it hiam a ci na hi zen hi. Topa, nang agape itna tawh kong it zo kei a, a hiang phileo ci le sa itna tawh kong it hi ci-in ah phileo tawh phi hi. A dongpan phileo ci le sa itna tawh nong it hiam ci lo hi. Jesu in agape itna tawh nong it hiam ci-in Peter in bang ci, phileo ci le sa itna tawh kong it hi ci hi. Ka tuute na vak in. Tu ci hi. Ka ngiate na vak in ci lo hi. Ka tuute na vak in ci hi. Pasian in ama nasem a hong sapte pen ngecing ding a hong sam ngei loin, sangcing ding hong sam loin, tucing dinga Topan hong sap mana kum 30 le kum 3 pen zani za a tom ka sakna pen Topan a tuute hong cingsak ahih man hi. Ngia hileh ni khat zong cing zo lo ding hi. Sahang hileh ni khat zong cing zo lo ding hi. Tu vive Topan hong cinsak mana kum 30 le kum 3 pen oltakah a bei ahi ve. A nihna Jesu in dong leuleu, Simon Peter aw, kei agape itna tawh nong it hiam? Nih vei dong ta. Simon Peter in bang ci, Jesu aw, phileo taksa itna tawh kong it hi, ci a nih veina dong. A thumna Jesu in a question laih bengbang mawk. Simon Peter aw, tua hileh kei phileo itna tawh, taksa itna tawh nong it hiam? Ci ta mawk. Ci ta mawk. A question masa agape itna tawh nong it hiam? Ken phileo itna tawh kong it. Agape itna tawh nong it hiam? Ken phileo itna tawh kong it. A ci ta Jesu in ah a Peter dinmun tel kei mawk a ciang agape ci ngam nawn lo. Tua hileh kei Simon Peter aw, phileo taksa itna tawh kei nong it hiam ci-in a question thumna a dot teh Simon Peter in kong it hi Topa a cih khit teh Jesu in, hih Simon Peter in pen agape itna tawh kei hong it zo mahmah lo ahih teh koici lah a it tam cih Jesu in ngaihsunsun hi ding hi ven. Bang ci ta? Follow me. Hong zui in. A thum veina teh tua hong zui in cih kammal pen a Greek a akouthei cihna, present active imperative kicihna, ut tawh ut loh tawh kisai loin Simon Peter, you must follow me cihna hi ve. Nong zuih loh phamawh ding. It's a command. Nong zuih loh phamawh ding. Bang hang? Kei kong lamet pen agape itna tawh hong it dia kilamen den kei a, nang ci le sa itna bek tawh hong it ngeungau na hi teh kithuah phot dih ni ei a ci ahi ve leh. Amen. Jesu i method bang? Peter in Jesu a itna pen agape itna tawh it zo vet lo ci a theih teh Jesu in bang ci ta? Peter, follow me. Present active imperative. Command. Nong zuih loh phamawh ding. Bang hang? Kithuahthuah leng den teh agape itna tawh hong it zo ding cih Jesu in mu hi. Lawm kingaih khawng pen guai, khatvei zong kiho loin kingai cih khawng tawm mahmah hi ve. Tuna zong nungak tangval om uh cin kiho ho lel ding. A hiang khatvei khawng bang kinau ho luak sia kinuak suah zen. Kinuaksa zen. Jesu in bang ci, Simon Peter tawh Jesu pen follow me a cih takteh kithuah ni, tonkhawm ni, kalsuan khawm ni, semkhawm ni. Tua hi leh agape itna kong lamet pen a level na tung ding hi a ci ei ve leh. Follow me hi mawk. Ka lungdam dan pen tun pawlpite tun kum 12 tun cing nong hi ve tua. April khate kum 12 i cin, April kha 26 ni takte hong cing lian dingin May kha ni 1 ni takte church birthday, kum 12 church birthday bawl dih ve. Keimah mah zong note tawh kithuahna hangah ka kha tha pen no suakin ka kha tha picing mahmah ahihna mun tampi tak ken mu. Na teci panna uh tungtawnin, na lasakna tungtawna, na hunzatna tungtawn khawng uh a no thu na ngenin, na nuntakna lui khawng uh ah Topa hong ompihna khawng teci panga Pasian thu khawng tawh nong gen uh takteh ken tua khawng na ngah in ka khual bang ka zin tak cianga a tamzaw hun pen khual ka zinte upa makaite bang hong pia zel ih cianga tua pen ken ka hotel sung khawngah lum lianga na thugen thawn a ngai in kei le kei tha ngah mahmah in ka kha tha no suak mahmah hi. Kei thugen no na zak mah bangun tha na ngah hun om mah bangin no thugente in kei ka kha tha hong hiamsak in ah hong picingsak hun tam mahmah hi. Na lasakna uh, na teci panna uh. Tun zania, gentehna in zania bang, ya, Mawng Nunu, Nu Mah Niang bangin teci hong pangin a feeling ding khat en na ngaihsun lian. Aw, tano Peter Sang za tawh om. Ka lai Peter Sang tawh biakinn sungah Topa tungah lungdam ko lenlen nuam mahmah dinga mah tawh tano zia takah om se. Tua a feeling ding khat i tate khualzin gamvak hong cihak bek nangawn zong, tawm hong cihak bek nangawn zong, nute ihmu thei lo a kong khat tawm khat ging leh hong tungtai tam cia kong lam et et dana i tano zato ah siavuante in hong kepsak a hoih zaw ding tham bel hi ngel. Ahi hang bang hunte ei tawh omkhawm tam cih i ngak ngiungeu ding khawng i feeling khatah ngaihsunin i lungsim khatah tua bangah khitui luanga teci panteh i lungsim hong lawng mahmah, i kha tha pen i taksa a zawngkhal mahmah hang i kha tha hing mahmah mawk ahi. I kha tha hing mahmah. Hun khat lai-ah kum 10 10 nau nei nai lote hih lai khawngah khitui tak pelhpelh a, khitui luang kiuhkeuh a, mi lak khawngah thu a ngenngente Topa'n mu in tu-in ah tanu tapate tawi-a Pasian mai khawngah teci panga Pasian phatna khawng a sakte i muh takteh i et kawmkawmin amau pau het lo napi-in i kha tha na dim mahmah mawk hi. America nong tuntung lai khawng un ah i vekin ah haksa tek hi hang a, pau le ham zong a thei kuamah om lo, haksa lengleng mahmah hi taleng hun hong pai toto in i tate khawng high school hong man to in Mangpau khawng thei in kuamah a kul tangtang lo a, innkuan sungah tate khawng i makaihna khawng tawh nuamtaka a ran thei cih khawng i muh takteh i kha tha dim mahmah hi. Pasian i hong tonpih dan pen nisim naisima khat le khat kimu a teci pang i khin khol lo hangin ah ki-en in kimu in kithei mawk i cianga i haksatte le kimuhpih, lungkhamnate le kimuhpih, i daikahna, i gentheihna, i gilkial dangtakna, i thanemna, i zawngkhalnate kimuhpih mawk i cianga tua tengah Topa i hong ompihna i sante i muh, i kimuhpih takteh tua in i kha tha hong dimsak in ah a minsa thupha kha thusim tampi hong pia hi. Tutunga Norway pana Sia Dal Mungte pata bang pen Kimpite innkuan hi lai-ah kum 11 khit cianga Pasian maipha zong khawm zenzen kei le hong pai nai lo ding mawk ei teh. Amau i Pasian maipha zon khop kum 11 khit tak ciang i biakinn hong kituahna pen Norway gam pana America gam a khualzin zawhna visa hi zen hi. A na siat a kilawhna a kizom dimdiam ahih dan. A kizom dimdiam ahih dan. Dena gen bangin a Pa Kimte nungaite bang zong Pasian in amau innkuan a pai khit lian cianga zupvai khempeuh zia lam a kikhak hong hi lian se. A kikhakna in a lap nading hi cia hi sa. Kikhak amau kikhak hi lian. Tu dong a kihong siang nawn lo ahi ve. Tuni a hih lai munah Topa tung lungdam ko a khitui luang lianga teci a pan nading uh a Topa in a lungtang uh Topa in hih dinga mukhawl ahih cianga a honsak hi mawk hi. A honsak hi mawk. Hong tuntung vua senlekte la neu ceuceu, khaino bang la neu bilbel. Mau zong guai, innkuan tamte pen maw i let pian ciangin a nopha lau sa mang i neu lai, nopha lau i neu lai vai tam peuh mai. Kei zong USA pai ding lakah ka lunggim penpen khat bang hiam cih leh, hiah sangsia director pa kiang ka va pai a ka va thum liang pen bang hiam cih leh, thum vei ka va thum ngeungau a hong piak loh khat pen bang hiam cih leh, va pai director pa kiangah, Maih kiangah, Maih aw, ken ta li nei ka zi tawh nga, kei tawh guk ka hih teh, hih teng limlim ken USA gamah vak ngap lo ka hih manin nong hehpihna in kei bekbek sangkai nong paisak ve vua, ka zi ka ta hih lai-ah hong pai keisak ta peuh un, nungta zo kei nung ken vak ngap keng, ka va cih tantan thum vei ahi ve sangah. A thum veina pana international director pa mah in bang ci hiam cih leh, Pastor Khai, you want to study or not? Hi lian maw, question tam nawn lo. Nang sang kah nuam a kah nuam lo. Hih pa question tom laksia tuni cin. Kah nuam mah ka cih leh, i sang i policy ah zi nei peuhmah a zi le a ta tawh kah ding hi ci ahih teh, sang policy laih nading in vai ka hawm thei kei hi. Tua ahih takteh kah nuam ing na cih leh zi nei na teh na zi tawh pai ding. Kah nuam keng na cih leh kah lo ding. Ci lat maw? Kei lungkham pen bang, naupangte neu lo mahmah, Mangpite khawng tu na let mawk a, Vungnute khawng let mawk, Tuangmawite khawng let mawk hanga kong tun ni vua ka manu ken takte ka khasiat bang suak kik liang hi. Mangpi bang khedap bulh lo hi lai maw? Khedap bulh lo. Tua Kawlpi a i phalbi puan lum tua a mul chelchalte lawng pen a teng ahi ve. Ai a hoih dak khat ah LA ka tun vua airport a khua na dam lua zan pon la kipua lo cia a man thuak zo pen pai. Vungnute khawng ka laisai theivil ding bang chetcal ke mawk un tua lai. Bang i naupangte tua hi cia pipi a pha ding en tua lai na sa lo mawk cia neu lum peuhmah. Ai tengin a bangmah la sem thei lo dinga a ken hi teng koi ci vak ding em cia tuen ei vak ding va sa khai cia i lungnak kham luai cianga sangate kianga nong hehpihna un innkuan in paisak kei un. Ken vak ngap lo ing. Cin tom ken a vanleng let mat ding mahmah zong innkuan guk a dinga Zangkong pan hei lai let ding a muh ngap lo hi mai tua laitakin. A yang ka sang international director pa sang kah nuam maw kah nuam lo? Kah nuam. Cih lak pah ham sian. Kah nuam. Na kah nuam leh na vek un pai. Ai tuanti mi guk a dinga ong pia phei ci a inla visa lut vo. Ci hi lian maw? Kah nop leh innkuanpih teng tawh luk kah ding hi ta. Kah nop keh amau kizo lua hi lel. Ei lo sa amau a sang a piang hi zenzen lo i cia maw? Ei lo sa ei om kei le amau sang a tuk di dek lo i teh. Ei khawng i om lo hang amau phamawng sa dek lo i. Tua ni-a sang pana ai tuanti mi guk a dinga ka tawi luatluat a ka lungkham zong na lian hi. Hih teng i vanleng let mat ding koi pan kimu ding? Zangkong pan Louisville ciang. Hih teng i inn sap ding koi cih ding? Hih teng in breakfast hong duh ngeingai mawk ding, lunch duh lai ding, dinner khawng duh lai ding. Ahi teng a vai ding ken koi ci vaihawm ding ci. Nak lungkham lua, mi ai tuan tinga sang pana nuama mi lungdam ko, ei tua nitak i lungkhamna a lian pen nitak hi maw? Bang hang? A mi i tamte i lung a kham i neu lai inah. Ahi hang hun hong paipai in tun i lung hong dam peuhmah. Ei bek khong na om piampuam leng bang ci mawk liu. Tun i tate hong lianin aw i lung hong dam. Mau ka lai sai. Hau tun sum khawng bang hong zong nong uh inah. Sawm a khat man tek ang khak lian uh tadakteh. Mangpi bangin pen a sum thalawhna pana sawm a khat teng a khiat khit takteh 50% admin fund ah kei khiang ngap ahi ve. 50% ngap in tua lo teng pen pa hih teng pen invest ding ka hi cin. A man tua teng pen a sum kem kha vei bang hong lak kuakua, a sum teng lak kuakua zia sai. A lungkim mahmah i seh pong ai. A lungkim mahmah. Guai. Topa in hong makaih dan ni khawng i tel loh zia, tuni-a Pasian in innkuana hih banga lungdam ko ding khawnga hong makaih toh dingin tuat hileh, tuma kum 11, kum 11 lai khawngin ah thumthum tautau a kul lo ding nei zen ahi ve. Nei zen. Pa Kimte innkuan zong hong tuntung vua, innkuan la tam, a lung uh kham veve ding. Hang tun en veu, Senlekte khong nungak gina hi mawk e. Tangval gina khat om le vilvil sa pai thei ding ta mawk e. Lau loh zia maw. Khainote khong bang en leu cin, neu lai vua i mahmah luang tun le a zi nei thei ding sin hi mawk e. Pa sang sang zaw hi ve. Tua ciang sawt lo a, a teng khempeuh hong lian dingin, tu zaw kum 5 khawng takteh vek ua sum lut ziahziah ding. Nungai bang a sum simsimna a miatman lei kul liang ding. Hei, khut beng ding ni, hei, hei, hei. I taten sum hong sang in ah, ka lai a sum a lut lian tak ciang hong khak ziahziah in, en, i phone pan a i ban i tak ciang hong eng ziahziah. Nuam nong ai tua. Nuam nong ei, ei ngah a nopna tuam. I tate tung pana sum hong lut ziahziah pen a nopna tuam ei. Guai aw, a minsa thupha i cih khawng pen Jesu in a maw a piak ding teh. Follow me! Peter aw, agape itna tawh kong lamet hi in khatveina. A nihna agape itna tawh kong it, nong it hiam ci. A thumveina, phileo itna tawh nong it hiam? Jesu nangawn a gia laih zen hi ve aw. A khatna agape itna tawh nong it hiam ci a dong. Nihna agape itna tawh nong it hiam ci a thum. A thumna, phileo itna, taksa itna tawh nong it hiam ci a. A thumveina laih in. A tawpna, Jesu in ngaihsun kik in. Khua lo, hih ka lamet dan sang deuh ai diam ah. Follow me, Peter. Kithuah phot dih ni. Tonkhawm phot dih ni. La sakhawm phot dih ni. An nekhawm phot dih ni. Thu ngenkhawm phot dih ni. Tua hileh dente agape itna level ah kong lamet pen tungto ding hi teh ci a lamen ahi ve leh. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah. Ei teng tunah Jesu sungah kithuah i cianga nuamsa lua, nuamsa lua. I tate zong nuamsa. Mundang mualdanga mi tate khawng a lungkham dan uh. Tate hanga lungkham a khitui luang ngeungeu tam kei. Hih lai-a Louisville a BJCC pawlpite tate hanga lungdam lua khitui luang hi ta mawk ei. Tate tang ka lung uh dam lua ei Topa. Na biakinnpi ka tate uh nuamsa lua. Biakinnpi sungah thu kigen khempeuh la siat nading om vet lo. Biakinn sungah thu kigen khempeuh nu le pa muhdah etsat nading la om vet lo. Jesu it nading, Pasian maipha zon nading bek kigen mawk ei cianga a zak khempeuh pen paikhial nading kammal om lo. A tua lai cikah mi sia mawk ding. Tunia sanggampa Sia Dal Mung Khiam bang gen kem cihleh Norway a kum 17 vilvel biakpiakna nuam om lo a na innkuan vuah om uh cina tu dong Jesu na lunggulh ngeungau zawhna khat a thusim khat hong gen in ka cihleh kum 17 taktak kikhawm mel lo a ka om mawk uh te bel bangin hong len hiam cihleh ka neu lai-a ka nute biakna hat khol lo, ka pate hat khol lo hang singkhuah khat tawi-a Sunday school kah ding khawng hong paisaksak khawng mah na hi mawk hi ci mawk ahi. Hong sawlsawl khawng teng mah vua i pai khawnga i zakzak teng mah in kum 17 sung kha thu a kidiahna a om zawh lo hang tua teng mah in hong na lenlen hi mawk hi ci mawk ahi. Tuna tangvalpa uh Siansiam bang pen tu tunga hong tun ni le tun pen a maisuah zong a vun thum bang kihok man ve. A vun thum bang kihok man ve. Amdan hong tun khawnga a nopsak mel om cim pahpah tun pen nuamsa. Hih lai a pana hih lai nopna sana nuam ci lian maw. Amau pawl pen lungsim siangtho lo mahmah ciang nop a sak kei le zong tua kihilh sim theih nam hi lo. Nop a sak le zong nuam hi lian maw. Nuamsa ing hi mawk ahi. Tun bang kigenpih ta ka hiam cih leh a pa kiangah tukum Youth Conference pi ding Nashville ding hi na June kha teh tua takah na naupangte Youth Conference kan hong paisak in ci ta hi ve. Hong kihelsak ding, hong kidiahsak ding. Topa sungah itna sungah kipap ding. Kilamdang ngeingei ding. Sum million khat in mihing khat khel ci om lo hi ve. Ahi hang Kha Siangtho in, Kha Siangtho in hong khel pen nak baihsa lua. Pasian kammal khawng i sungah i kep phitphet khawng pen maw, biakinn sung khawng a kizat nading a mel khol lo hang, ei bek khawng lungkham takah i om ngiungeu teh, tuma kum 20, kum 30 lai-a Topa kammal i kep vingveng khawngin i lungkham teh hong makaih kik mawk hi. Hong makaih kik mawk hi. Peter aw, hong zui in. Hun zang khawm dih ni, thu ngen khawm dih ni, la sa khawm dih ni, Topa maipha zong khawm dih ni, a cih ngutngutna in tua teng khempeuh lah thakhat a gawm them lo i cianga hong zui photphot in, kithuah photphot ni a cih teh, agape itna tawh den teh hong it veve lel ding hi, a ci ahi hi. Tua in a ci hi mawk hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian in a minsa thupha ei tungah hong pia ta ahih manin lungdam ko ding hi hang. Lungdam ko ding hi hang. Moriah mualah Abraham Topa in a minsa thupha pia. Biakbuk sungah Aaron ciangkhut Topa in a minsa thupha in pia. Solomon Gibeon mualah Topa in a minsa thupha pia. Paul le Silas te Topa in Philippi thongpi sungah a minsa thupha pia. Tuni-in eite zong Topa in a biakinn sung pan a minsa thupha hong pia ding hi ta hi. 2026 kum pen Topa tawh i kithuah kum hi ta hen aw. Topa tawh i tonkhop kum hi ta hen aw. Topa hong lamet level 2025 kum ah i tun zawh kei leh zong, phileo itna tawh it phial zong, 2026 kum pen Jesu pen agape itna tawh it zawh kum ni Topa in thupha hong pia ta hen. I kithuahna tam leh itna sang. Amen. Kithuahthuah ding, ho limlim ding, thu kigengen ding. Tua hi leh itna sang hi. Topa in ah mimal kim tungah thupha hong pia inla, tuni a minsa thupha i ngah nadingin Topa in hoihna tawh hong tuam kim ciat ta hen. Hai leh i vekin ah dingto dih ni ei.